Рафаэль Сафин «Кыр каздары». Үндә түгел, төштә күрдем уны. Язгы таңдың һыҙылып атҡанын, көмөш сынйыр булып теҙелешеп, кыр ҡаҙҙары осоп ҡайтҡанын. Ер йәм-йәшел ине, күк зәп-зәңгәр, шунда яҡты сыуаҡ яҙ ине. Ергә, күккә, төпһөҙ зәңгәрлеккә баҡта аҡылыңдан яҙ инде. Шунда яҡты сыуаҡ яҙ ине. Кыр ҡаҙҙары осоп килә ине, таң нурына мансып төштәрен. Ниңә әле шул төш онотолмай, онотолғанда башҡа төштәрен. Кыр ҡаҙҙары осоп килеп төштө, тымыҡ күл буйына, таллыҡҡа. Һаумыһығыҙ, ҡаҙҙар, тигән ине. Һаумы, яҡташ, тигән тауышҡа ышанмай ҙа торҙом. Минең алда ҡаҙҙар түгел ине, ҡаҙаттар. Түштәрендә сыңлай миҙалдары, шинелдәрен төрөп алғандар. Һаумы, яҡташ, тиҙәр, беҙҙе тиҙәр. Онотманым әле яҡташтар, иҫләйҙәрме әле, беҙ бит тиҙәр, яуҙа үлеп ҡалған ҡаҙаттар. Ер янған саҡта нисек итеп түҙеп ятмаҡ кәрәк ҡәберҙә, кыр ҡаҙҙары булып тыуған яҡҡа ҡайтып төштөк бына хәҙерҙә. Тәбиғәттең уяу бер мәлендә яҙ һайын беҙ шулай итәбеҙ, ҡабан һөрөп киткән еребеҙҙе, һаман көткән әсәләребеҙҙе, балаларыбыҙҙы, бисәләребеҙҙе яҙ һайын бер күреп китәбеҙ. Үҙҙәре генә күрмәй ҡала, күренәбеҙ бары төштәбеҙ, төштә генә беҙгә, төштә генә осрашырға хоҡуҡ бирелгән, һәм бары тик ҡаҙҙар булып ҡына ҡайталабыҙ тыуған илгәбеҙ. Ҡояшлы ла булыр көндәрегеҙ, ояр күкте ҡаплар болот та. Онотмағыҙ беҙҙе, онотһағыҙ, ҡайталмабыҙ ҡаҙҙар булып та. Шулай тиңләр ҙә юғалдылар. Ә бөгөн таң ҡалып, төштә түгел, өндә ҡарап торҙом. Яҙғы таңдың һыҙылып атҡанын, көмөш сынйыр булып теҙелешеп, кыр ҡаҙҙары осоп ҡайтҡанын.